Elia. Ariya bantu Pana watu bagiye guhura n'abagwayi, wanaenda kutana na wagonjwa. amubwira ngo mazi imyaka ingahe wivuza kanseri? Amuulize unamaliza miaka ngapi unajitibisha kansa? 10. Hindukira Imana yawe. Geukia Mungu wangu. Abo bantu hao watu nibazosenga birebire, hawataomba virefu, bazogira gutya. watafanya hivi: Mana ya Abraham, mana ya Mungu Isaka, wa mana ya Abrahamu, Yakobo, wa Isaka na Yakobo, mana ya Joshua, Mungu wa Joshua. yaratubwiye mu gikorano, alituambia mu mkutano, nitwahura n'abafise kanseri, eti tukikutana na wenye wako na tubabwire ngo bahindukire Imana yawe, tuambie wageukie Mungu wetu. uno munsi bimenyekane siku ya leo na yukuri Imana nyamana, yuko Mungu wa kweli, yuko na Joshua ari umusavyi na wawe, pia kama Joshua yuko ni na mtumishi rya jambo wako, ryari rivuye iwawe, ukisinena natoka kwako, ucuhindukira urwaye kanseri, unageukia wa kanseri, mubwire ngo urakize, mwambie unapona. abazimana yabo bazokomera, wanaojua Mungu wao watakuwa wenye nguvu, wakimaliza kwa wenye nguvu watafanya makubwa. Fisumana umukobwa nga, nina binti wangu hapa, yabonye mushikiwe ajya agwaye, aliona dada yake anagonjwa, ni mgonjwa zaidi, analala. Mungu akubariki. Analala, ajugumira, anatetemeka, acharamukurikira, akamfuata, acharibuka, akakumbuka. narabonye mu gikorano, nilionaga kumkutano, prophet afata mazi akayasenga, nabii anakamata maji anayaombea, achapata mazi, akatukua maji. Mana ya Abraham, eti Mungu wa Abraham, mana ya Joshua, Mungu wa Joshua. ndatuye kwa ya maji, ninakiri kama haya maji ni damu ya Yesu. araya hapetite, akampatia mdogo wake mu minota 30, katika dakika 30, ubushuhe bwose bwari bugiye, wote ulikuwa umeenda. igihe kirageze, nyakati zinatimia, aho abantu bagiye guhindukira Imana yawe kubera ibikorwa Imana igiye gukorana nawe, pale ambapo watu wanaenda kugeukia Mungu wako kwa sababu ya kazi Mungu anaenda tumika na wewe. wanyu vyananiranye ko bakizwa, kuna wakwenu vimekataa kama wataokoka, bagiye gukizwa, wanaenda okoka kubera ibitangaza Imana igiye gukora ku buzima bwawe, kwa ajili ya miujiza Mungu anaenda tenda ku maisha yako. utavyakiriye abiwacu bagiye gukizwa kubera ibikorwa Imana igiye gukora ku buzima bwawe, wako wanaenda kupona. ndatuye ninakiri yuko Imana ya Elia, ya kuwa Mungu wa Elia Imana igiye kukwiyereka, ndio Mungu anaenda kukuonekania. igituma munyumva ndiko ndavuga neza Imana ya Elia. Kwa nini mnasikia nasema vizuri Mungu wa Elia? Irishengero kanisa, imbere uko ndalitangura, kabla ya kuianzisha, nagize iminsi 7 nafungura ntanywa mazi, nilifanya siku 7 sili na sinywi maji, ndiko ndabwira Imana ya Elia, niko naambia Mungu wa Elia, ndakwinginze, ninakusihi wemere tukubakireko, tukubalie tukujengeye, uzori hagurukira, mwenye atainukia umucu umutwe, umkate kichwa. cyo gituma umurozi wese, ndio maana mchawi wote barabizi nao tujya mu bikorano, wanavijua hata tukienda kumikutano, akiinukia mkutano, nimba igikorano cy'iminsi 3, kama ni mkutano wa siku 3, umunsi wa gatatu w'igikorano gihe, siku ya 3 mkutano ukiisha, mwijoro chapa, usiku anakufa. barabizi abo tujya, wanavijua be tunatembea nao. ni Imana uyicokoje gucokoza, nyakati Mungu namchokoza na kuchokoza. nariko ndavuga Imana ya Elia kubana ndongoye mu zina, nilikuwa nasema Mungu wa Elia kuwa toto na cyose rizoguhagurukira, sauti yote itakuinukia, Imana izotibura umuriro, Mungu na ashushe moto in the name of Jesus, izina rya Yesu. ijwi ry'ingwara, sauti ya magonjwa izotumbera huri, itaelekea iyo ngwara Imana izoyiturire mu izina rya Yesu, Mungu yachome kwa jina la Yesu. Imana ibahezagire cyane, Mungu awabariki sana, Imana ibahezagire cyane, Mungu na awabariki sana. Mwana wanje w'umukobwa, niko na binti wangu yitwa Raisa, anaitwa Raisa, ari ku moto, iko ku moto, umugabo kanaka aramukurikiye, bwana mmoja akamfuata, aramukubita kofi, akampiga kofi, ngomwe mwicara musenga ya Mana ya Joshua, asemwe mnakaa mnaomba ule Mungu wa Joshua, wanababesha, wanawadanganya. umukobwa atarava ku moto, binti akatoka ku moto, arafukama, akapiga magoti, arataha, akaenda. motara mutwaye, motara alimbeba, barashika motara bona wamushika, wakafika motara akaona kwa nimfikisha, motara suri nyuma, motara aliporudi nyuma, asanga wa mugabo yamukubise kofi, akakutana ule bwana alimpiga kofi, imodoka yamugonze n'ukuboko kwa chini, gari limgonga na mkono ulikatika. motara chasubira kurondera Raisa, motare akarudi kumtafuta Raisa. iyo Mana yanyurateye, huyo Mungu wenu anatisha. ali akajambo bakunda kuvuga Abongereza, kuna kaneno Waingereza wanapenda kusema, you touch me by mistake, unkoraho kubwo kwihenda, I kill you by correction, nkaca ndakwica kubwo kugukosora. umurozi azo gukora par mistake, mchawi atakugusa kwa ajili ya kujidanganya, amavuta azomuhitana by correction, mafuta yatampitua kwa kumkosoa.
Aya majambo ndayavugiye ku gicaniro. Aya maneno nayasemea kwenye madhabahu. Ndazi ivyo ndiko ndavuga. Najua vile ambavyo nasema. Je dois protéger. Negerezwa kukingira. Imana yampaye ko. Wale ambao Mungu alinipa ni waongoze. Asangwa amazimisi ndiko ndabasengera. Ingawa namaliza siku ninawaombea. Kugira ngo habe amachangement fatika mu buzima bwawe. Ili pawe mabadiliko ya kukamatika katika maisha yenu. Ijwi rizohaguruka. Sauti ambayo itajisimamisha inataka kukuzuia kupanuliwa kwako mipaka. Ikiwa ni direktere fulani atakuwa namaliza jifukuza kazini, acha kubisa ku ntebe yari yicaye, anakupisha kwa kiti alikuwa na keti yeko, akikuomba kazi umfanye planto. In the name of Jesus. Mizina rya Yesu. Now, Elia abantu bariko barataho. Kuna watu wanaelewa. Ndaheza ubuzima bwawe. Ninabariki maisha yenu. Ndaheza ubuzima bwawe. Ninabariki maisha yenu. Aya majambo sinda yavuga kubera inzigo. Aya maneno siyasemi kwa ajili ya roho mbaya. Ndayavuga kubera protection. Ninayasema kwa ajili ya kukinga. Iyo nyene inzu. Nyakati mwenye nyumba ashizeho zijya sinye. Anatieko sinyengi kwenye lupango. Agashiramo na circuit. Anatieko na circuit. N'abafise umutima mubi. Anakuwa hana roho mbaya. Alikuza kuyibesha. Lakini mwatajidanganya huko. Ndiye ataungua. Ivyo ndiko ndakora. Yale ambayo nayafanya. Ndiko nduba kamire ya protection. Niko najenga ukuta wa kingo. Sina roho mbaya. Alikuza kugirira umutima mubi. Lakini agomba kugutera. Azohura n'aya majambo mejeje kwatura. Atakutana n'aya maneno na maliza kukiri. Warubizi ulikuwa unajua yuko imbere yuko kubita umunyamerika ikofi ya kuwa kabla ya kumpiga mtu wa Amerika kofi ubanza kwiyumvira ku mategeko ya Amerika kubijanye no gukubita umunyagihugu wabo aho bari. Unaanza kufikiria katika amri za Amerika za kupiga mtu wa Amerika nafasi alipo. Reka ndagufasha. Hata nikusaidie. Ndagufasha. Hata nikusaidie. Uwe n'umunyamerika muri vile. Ukikutana na mtu wa Amerika mvile. Ukamwigonga. Unajimgonga yeye. Ukanamutuka. Unamtukana. Hiyo ni affaire civil. Hiyo ni affaire civil. Huyo na ambassadeur wa Amerika. Ukikutana na ambassadeur wa Amerika unampiga kofi. Hiyo ni declaration de guerre. Hiyo ni declaration ya vita. Bose babiri n'abanyamerika. Wote wawili ni watu wa Amerika. Ariko amategeko ari kuri ambassadeur. Lakini amri ambazo ziko kwa ambassadeur atandukanye n'amategeko ariko banyagihugu. Ni tofauti na zile ambazo ziko kwa mwenye nchi. Huyo ni Munyamerika. Ukikutana na mwananchi wa Amerika unampiga kofi. Ni affaire civile. Ni affaire civile. Huyo na ambassadeur wa Amerika. Ukikutana na ambassadeur wa Amerika yuko Burundi unampiga kofi. Ubwo nyene drone zichazitu. Hiyo sa drone zinakata. Hiyo ni declaration de guerre. Hiyo ni declaration ya vita. Amajambo ndakwatuye. Maneno na kukiri yeko. Agiye kukugira ambassadeur nyawo witu. Anaenda kukufanya ambassadeur wa Amerika. Uzokwibesha. Mwenye atajidanganya. Ni declaration de guerre. Ni declaration ya vita. Birabaye kandi nuko nyene mwiza. Binakuwa tena ni hayo hayo. Mumvise ivyo mvuze? Unasikia navyosema? Yes. Et la Bible déclare. Biblia ivuga ngo nous sommes des ambassadeurs de Christ. Turaba ambassadeurs ba Kristo. Nous sommes des ambassadeurs. Kwebwe turaba ambassadeurs. Protection kuri ambassadeur. Ulinzi kwa ambassadeur. Itandukanye na protection kwa munyagihugu. Ni tofauti kwa mwananchi. Nao bazoroga bani. Hata kama wataroga wengine. Amajambo na kwatu yeko. Maneno nimekukiri yeko. Agutwaye muri level ya ambassadeur. Level ya ambassadeur. Taya baba baba baba. I receive it in the name of Jesus. Poliomyelitis ni ngwara ishoboye gufata abana. Ni magonjwa yanaweza kamata watoto. Ariko hapana mwana ari kwinda sana. Lakini hapana mtoto ambaye walikinga. Poliomyelitis ishoboye gutera abana. inaweza piga watoto. Ariko hapana mwana ari kwinda sana. Hapana wale ambaye uko vaccine. Igia dasaga. Ile vaccine polio ije. Polio inapokuja itayumva inasikia hano nibinjira. Hapa waingi. Hariyo protection. Pana ulinzi. Hey, hallelujah, praise God. Nimbi mana Elia aliyo mana ya Joshua. Kama Mungu wa Elia ndiye Mungu wa Joshua. Ndaguchinda sago. Ninakukinga. Amen. Ndakuchinda sago. Ninakuchanja. Ndagushizeko antivyago. Ninakutieko antivyago. Igihe abantu bose bazoburanirwa. Nyakati watu wote watakosa. Nuri muri liste y'ababuranirwa. Auko katika orodha wanaokosa. Ndagushizeko antikuburanirwa in the name of Jesus. I receive it. Antikukosa kwa jina la Yesu.
unaweza ukaketi. There is power in the name of Jesus. Hari ubushobozi mu izina rya Yesu. There is power in the name of Jesus. Hari ubushobozi mu izina rya There is Yesu. power in the name of Jesus. Hari ubushobozi mu izina rya Yesu. Imana ya Eliya. Mungu wa Eliya. Ngomba kurangiza. Nataka nimalize. Ariko ngomba kugenda na rino sengesho. Lakini nataka uende na